Awe nos a sinta ku David Paulus for di Hulanda. Nos tin un artista, nos tin presentashon di un artista biaha. Mi ta gusta pone énfasis riba nos hóbennan artista na Hulanda. Bo sa pasobra bosan ta hiba nòmber di Kòrsou ariba, bosan ta realsá nòmber di Kòrsou. David, bon bini serka nos. Konta mi algu di bo mes, kuantu tempu bo tin na Hulanda, bo a studia na Kòrsou, bo a bai Hulanda, konta mi algu. No, di promé mi ke ama danki ku mi tin e oportunidat di di papia aki riba nan huntu ku señora. Anto, ya, no, den konta algu di mi mes. No, mi nòmber ta David Paulus, mi ta, no, nase, mi a nase na Kòrsou. Anto dos 2003 mi a bin Hulanda bin biba. Promé mi no tabata ke bini Hulanda, pero mi wela a a sera sèn, kumpra ticket, el a manda ami ku mama ku ruman tur na Hulanda. Anto achteraf mi a bin komprendí dikon el a skohe pa manda nos Hulanda, pasobra mi awor a bin komprendé ku e tabata mira ku loke mi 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 kreatividat Anto no ta por, mi no por a uit mi mes bon, anto mi ta kere asina el a tuma e decision di manda nos Hulanda, anto ya, the rest is history. Te men bo a studia na Hulanda, bo no a kaba skol kompleto na Kòrsou, bo a bai kab'é na Hulanda pa bo sigui den bo arte. Sí, m'a bai, m'a bai gewoon, mi laatste skol ku m'a sali tabata Colegio Pia Lauver, Anto djis m'a bai Maristella mas di un aña, anto djis p'ei mi no a kab'é, dus m'a nan a manda mi gewoon aki na e ora ei. Sí. Kiko bo a studia na Hulanda, David? Bon, m'a bin Hulanda, m'a studia diferente kos. Den e promé fase bo mes sa, bo ta bezig ta ontdek bo mes kiko bo gusta, kiko bo no ke. M'a hasi administratie. Oh! Ba si zorg en welzijn, esei si ma a ma kaba nivel twee. Despues ma si dans en drama, pero esei mi no a kab'é, mi no a gust'é eigen mashá. Aunke tabata algu kreativo, pero tòg e no tabata algu, e opleiding no tabata leuk. Despues m'a bai verhuis, m'a verhuis na Steenwijk. Esei ta keda in de buurt van Groningen aya atrasnan. Anto m'a studia pa detailhandel. Anto einan e e e e kos di moda a kuminsá un tiki pasobra detanan di mes bo ta bai siña bo ta bo ta traha den pakus anto bo ta atendé ku kliente ku paña anto einan eigenlijk e e mode a kuminsá òf e fashion a kuminsá tiki tiki bia den. Sí. Asina bo a sigui den e e e área di mode, arte, eseinan. Sí, e tabata algu onbewust, anto loke tabata bizonder ku kon kon m'a drenta ègt den den moda ta ku den e periodo ei ku mi tabata biba na Steenwijk, mi tabata hopi bezig ta ontdek mi mes, mi tabata un depresief, mi no tabata sa ki mi tin gas, mi no tabata bai skol, anto un amigu di mi a rabia ku mi. E di ku mi, No, awo si ta basta. Tur dia drumi den den kas sin hasi nada, mi tabata flo. E ta tin un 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 mashin di kose bieu di su overgrootoma di ochenta aña, esunnan ègt esunnan bieunan di singa nai. El a bin kuné, el a but'é riba mesa, e di ku mi, Pon, bai hasi algu. Mi di, Ah, bo sa, dor ku el a bin kuné tòg nan bai hasi algu. Mi a puntra mi mama, Mama, bo tin bira tela pa mi den kashi? Mama ku bira tela na mi, anto ora m'a um, uh, um, m'a kue tela, m'a kose un t-shirt. Ora m'a kaba, m'a kue t-shirt, m'a tene mi di, oh, kwaki ta hopi leuk eigenlijk. Anto einan eigenlijk, ku e mashin bieu ei di ochenta aña, e, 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 e kos a kuminsá eigenlijk. Bo kreatividat a kuminsá sali mas ainda. Mas sali, si. Anto achteraf, E tabata semper den mi pasobra mi ta kòrda mi tabata bisti mi primanan ku mi ku mi rumannan mi ta bisti nan saku di plastic mi ta bisti fashion mi ta tin modi sho den kurá pero mi no a kai riba dje riba dje eigenlijk kon e kos ta kon universum ta eigenlijk si algu ta pa bo e ta bin tòg di tur manera dus pa bo mira ku tòg si e ta den bo een of ander manier e universum ta yuda bo pa bo tòg Ba yega na dje. Yega na dje, si. Sí. Anto resientemente nos a publiká ku bo ta tin un un eksposishon na museo na Arnhem, no? Sí, klòp. Konta mi algu di e eksposishon, pasobra a hala mi atenshon e kiko bo pone atenshon riba dje, e sistema ku nos tabata peña ántes, so mi tambe a peña asina, bo mester mas koló di bala nan buta, mas treki nan buta, mas mihó. Konta mi algu di esei, David. Mi taba antes mi tabata dia mi ta chikito mi ta gusta mi wak mi mayornan of mi welanan pea mi primanan ku e e e ku flekto anto ku nan semper ta dòrna nan kabeinan ku e bala bala ke strekinan anto ora nan a Arnhem a bel mi bisa mi ku nan ke nan ke nan tin un eksposishon anto nan ke grag pa mi dun mei mi a bai pensa ora ki tema mi ta bai hasi e biaha ku ku tòg semper ku den kabes ku Kòrsou pa mi tin ku sali dilanti. Anto mi di, ata, mi ta kòrda antes ku mi ku mi mama ku mi welan tabata peña mi primanan ku pochi bala ku e bala balanan, ku e strekinan, ku e ku e koi klepnan, mi a lubida solamente nòmber dje klepnan. Pero anto asina eigen tema kuminsá, anto anto m'a m'a traha e e kunstwerknan òf e pañanan eigenlijk inspirá dor di e tema. Dus anto e tema di e e eksposishon yama Popchi Bala Bala. Dus dus e popchinan, dus popchinan anto ku bala bala. Bala bala. Sí. Tabata promé eksposishon ku bo a partisipá na dje? Ah, no, no. Mi m'a hasi diferente eksposishon. Esaki tabata esun lastu dje awor aki ku tin ku ta andando awor aki. Aña pasá m'a hasi eksposishon tambe na Arnhem. Esei m'a m'a focus riba e paña kultural di Kòrsou, saya ku djeki. Anto mi ta tin un heel un ex un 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 stalashi ku ku e tema Kas di Kunuku. Anto m'a pinta kas di kunuku grandi, kasi seis meter grandi, haltu. Anto dilanti di e kas di kunuku m'a buta un par di un un sinku hende muhé anto ku un hende hòmber ku paña tradishonal di Kòrsou bistí, pero m'a duna e paña tradishonal mi eigen toke Anto tur kos m'a pinta na man. Dus tabata ègt algu di arte, m'a pinta nos héroe Tula, m'a dun'é su honor riba un dje sayanan. Mi ta tin tambe Mama Elia, Joycelyn Clemencia ku Dina Veres tambe pinta riba un di e pañanan. Dus asina semper tur kos di arte tòg ku mi hendenan den mi kabes. Sí. Kuma nos, nos historia, nos cultura a keda den bo y a keda inspira bo pa ora bo ta presenta bo exposicionnan cu bo, bo shownan di moda. Correcto, correcto. Y bo tin diseño um, cu bo ta um, traha pa bende, cu hende ta bisti, bo tin asina tambe? Um, como ta bisa koki? Um, Mi tin diseño ku hende eventueel por kumpra, pero mi no tin manera un winkel of algu precies ku hende por bai i nan bai kumpra. Dus pa mi eigenlijk semper mi ta bisa si mi tin ku bai traha paña pa bende ku kos mi no ta haña fun mas. Dus mi ta traha mi ta traha algu esun ku ke kumpra por kumpra pero esun ku no ke kumpra ya tambe ta bon pero mi ta bai ègt manera stress bo pasobra bo bisa ora bo tin kolekshon bo tin ku traha tur luna bo tin ku traha hopi kolekshon bo tin ku yena winkel no esei tampoko no ta e dulu pa mi mi ta mira mi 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 moda mas tantu tambe komo kunstwerken dus zeg maar kosnan di arte ku tot di tot leven komen dus kunstwerken di tot leven komen. I esaki ta bo forma di biba tambe? Esaki bo ta gana bo pan di kada dia? Onder andere, pasobra mi ta haña proyektonan si ku mi ku mi por traha, bo ta haña un montante, anto bo ta traha manera Museum Arnhem a haña montante di sèn, anto for di sèn mi ta usa un gedeelte pa material, anto sobra mi mes ta hou e. Anto mi ta traha mi otro trabou, mi ta duna lès di den sport, mi ta duna lès di zumba, BBB, ku 50 plus. Anto, ja, esei ta, esei ta, mi ta gana mi sèn. Dus den sport. En bo ta den baile tambe? Sí, sí, sí. Ok, hopi interesante. Um, David, David, um, nos lo haña algun dia na Kòrsou pa bin ku un di bo eksposishonnan? Bon, um, Sowieso m'a pensa un bia pa buta algo na Kòrsou, pero mi tin wak un geschikte plek, pasobra mi ke si pa ora mi buta algo, anto sowieso e laatste kuater aña mi tin mas tantu kosnan di arte. No um, pañanan di moda so, pero mi tin um, schilderijen, mi tin fotografie, mi tin film. Dus hopi kos mas di afgelopen 3 jaar, otro aña ta mi afstudeerjaar. Dus um, un exposicion lo ta hopi, hopi inspirerend. Si mi lo hasi na Kòrsou pa inspirá hóbennan. Anto, ja, esei ta eigenlijk ta un dje doelnan pa mi tambe eigenlijk den bida, pa mi inspirá hóbennan ku nos tur por, si bo ta kreativo, bo por bai p'e. Anto, um, dor di arte, pa mi arte ta algo ku ta yuda kura. Dus arte tambe ta tin un healing kracht eigenlijk den dje. Anto, ja, ami ta tur hende mester hasi arte gewoon. Gana sèn of no gana sèn, hasi arte. Ja, gewoon e ta yuda. Ja, mi sa kon mi splika, pero Sí, sí. Kiko, kua ta bo soño di mas grandi awor aki pa futuro? Kua ta e kos ku bo tin gana di logra, ku bo ta pone bo dilanti te si bo ke logra den futuro? Um, nou ja, sowieso inspirá, inspirá hendenan. Anto, awor ku mi ta bezig ku mi mi afstudeerjaar. Anto nos mester traha un kunsteducatief product, esei ta manera un lespakket. Anto e lespakket mi ta bai dediké na Kòrsou, pasobra mi ta bezig manera ta pensando un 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 manera di trese técniconan ku tin na Hulanda den un mora den un forma di un buki òf algu ku e dosentenan na skol por haña ku nan por us'é pa traha arte ku e muchanan. Pasobra na Kòrsou mester tin mas trahamentu di arte. Handvaardigheid ta leuk, pero arte bo por dag e muchanan mas tantu uit, zeg maar. Anto eigenlijk esei ta un dje doelnan pa mi, pa mi por ta tin yuda den onderwijs na Kòrsou, pero op artegebied, op gebied. Bo ta haña tòg nos mester buta mas balor na arte pa e vooral e e inspirashon di nos hóbennan por sali? Sí, korekto. Mi ta haña arte hopi, hopi, hopi importante pa buta énfasis na dje. Paso, manera bo bisa bo e arte ta algu ku ta yuda kura. Anto, si bo tin strès, si bo tin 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 preokupashon, Dor di sinta traha arte anto anto un loke ta leuk di arte, arte no ta bia ta mester kosta sèn. Ami ta pensando yen kos den mi kabes manera na Kòrsou tin yen yen mondi ku yen shushi, bo ta kana bai den mondi ku e hóbennan piki shushi bo por traha kosnan masha bunita mes di e kosnan ku tin di arte. Dus tipo di kos a no ta kosta nada, gewoon bai i traha. Dus tipo di kosnan mi ta pensa kon bo por aportá tòg arte. So kora bon tin sèn, pero nos por usa nos kabes. Creatividad. Sí. Precies. I um, kua skol bo ta, bo ta kabando awor aki? Kua den, den, na kua um, skol bo ta? So bo papia bo ta bezig afstudeer. Ah, mi ta studia awor aki pa um, bachelor pa bira docente di arte en vormgeving na Fontys um, na Tilburg. Na Tilburg. Ja, nos ta desea bo hopi éxito. Nos ta Danki, danki. wak bo pronto na Kòrsou, David, pa bo bin bin inspirá nos, kontagiá nos un tiki ku e e e e e entusiasmo di bo, e vibe di bo, e kolorido. So ora mi wak bo bo blusa mi por suponé, mi ta suponé ku bo bo artenan ta hopi kolorido, bo Kolor. tin kos kolorido. Claro, sí, Ta sí. netamente manera nos ta gusta ki bandanan, no? Hopi kolor. Plaga. E saus, no mester saus. Na Hulanda ku normal ku mi ta hopi kolorido, mi san, sí, bo sa mester saus. No kon un tiki, Hulanda no kon un tiki somber, dus ami ta trese saus den, Sí. ja, trese saus. No, mi ta desea bo hopi éxito, David, ku bo um, estudio, hopi éxito ku bo den bo karera tambe, ku bo eksposishonnan. Ora m'a wak um, e eksposishon ku bo ta tin na Arnhem, mi di, wow, e kos aki ta gewoon weg algu hopi apart. Bo mester hopi éxito, anto nos lo tende pronto di bo. Claro ku sí, claro ku sí. Sí. I danki pa kompartí ku nos i na nos hende na kas. Te otro siman ku otro programa. Il y a les playboys de profession habillés par Cardin et chaussés par Carville. Qui roulent en Ferrari à la place. village comme à la ville, qui vont chez Cartier comme ils vont chez Fauchon. Croyez-vous que je sois jaloux Pas du tout, pas du tout. Moi, j'ai un piège à fille, un piège tabou, un joujou extra qui fait crack boum Les filles en tombent à mes genoux. J'ai pas peur des petits minets qui mangent leur ronron au drugstore. My mistress' eyes are nothing like the sun. Coral is far more red than her lips red. If snow be white, why then her breasts are dun. If hairs be wires, black wires grow on her head. I have seen roses, damask red and white, but no such roses see I in her cheek. And in some perfume is there more delight than in the breath that from my mistress reeks. I love to hear her speak, yet well I know that music hath a far more pleasing sound. I ask myself, do I matter? Do we matter? You're a king. You're a queen. How could you not be great? How could we not be great? We are a kingdom united by our ancestors. Our history is woven into the fabric of every country around the world. We must be one.